Kolejna rada, bardzo ważna. Jeżeli stosujecie dużo efektów, długie łańcuchy, ale nawet jeżeli stosujecie jeden efekt, pamiętajcie o tym, że w miksie dźwięk przed i po efekcie powinien mieć mniej więcej tą samą głośność, odczuwalną. Tu nie mówię o głośności w stricte mierzonej w RMS-ie, czy też dążeniu do tego, żeby ten poziom szczytowy był identyczny. Nie. Chodzi o odczuwalną głośność. Najlepiej mierzyć to w lufsach, ale nie musicie tego mierzyć, po prostu będziecie to słyszeć. A więc jeżeli umieszczacie na przykład 3 efekty, tak jak ja, posłuchajcie. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Dźwięk po efektach jest jednak troszkę pełniejszy, głośniejszy, jest szerszy, ale jest głośniejszy. A zatem powinienem dokonać korekty. Można to zrobić na różne sposoby. Możecie oczywiście posługiwać się pokrętłami dry wet, balance, gain, level. W każdej wtyczce wygląda to inaczej. Względnie umieścić sobie pod koniec łańcucha specjalną wtyczkę, która Wam ten poziom obniży. Ja obniżę go na wyjściu powiedzmy trzeciej wtyczki, chociaż dobrze jest zrobić to na poziomie każdej wtyczki, tak abyście po prostu mieli nad tym pełną kontrolę. Wystarczy troszkę tutaj zdjąć i wtedy macie pewność, że ten dźwięk będzie miał identyczną głośność. Sprawdźmy teraz. I w kontekście. Ah, yeah. Uwielbiam takie klimaty. Może przekształcić to w jakiś kompletny utwór, podkład. Zostawię to na weekend. Większość systemów masteringowych jest wyposażona w systemy automatycznej kompensacji głośności do porównań, ale też często możecie spotkać się ze specjalnymi wtyczkami, które ułatwiają to zadanie i na przykład użytkownicy Ableton Live mogą skorzystać z wtyczki Volume Compensator.